Computing and Informatics, Ngwige Dibali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security, na wigo na Network System Administration. Asinsemia Electrical and Electronic Engineering, Ngwige Dibali Electrical Installation, na wigo Electrical Engineering. Asinsemia Cosmetology, Ngwige Dibali Hairdressing, wigo mbabwate Fashion Design, Ngwige Dibali Food Production yani Cookery, na wigo Food and Beverage Production, wigo mbabwate course ya driving kucha sibali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Samari atane ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali agosomia abana courses cy'obubundi asama ngane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana goja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibasa kya serikali akirido kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero omwana ule school ago apply onyora nekibasa kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira alekero umwana nkanyora ali kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana ndo wense goche skuru apply loan nkonyora karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi bachaga tokonya asama tukagocha byamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kusi obakirisi nigutara kiramba cyabo 0743480999 kusi 0782490068 ninjulero eyubwenyolero bumanyi ubumurago konye asubugima bumakiaya. Tariki ni 15 na mumutinyi no yokano mwaka no yobechirwere 25 nomo mwancho mu ligerinde no kwegena mbiyora ndonsi asole na gukwaniri naboigo gukwarigane kwanyora muna maya yekiunga chinsebere chiabondo tuko literane serasya kunde nago sabire tuskale. Kuchaki kyonga chinsebere nigo togochaka nenkwana yo murabibense ekeraringe homokonyi wo murabibense na waigo chingakyare omurabibense kubatikana ningana ya maguta murabibense muske wira muruto ekero kwarengo mokonyi wo murabibense nigo kwarmire tibororo akomentekana kweligolia maguta asebwa tebetubuna mwananchi bokonyoro wense nigara chikonyoro muchando gwekerano bokariri bwa bwekerano wonekero ro murabibense amaguta yo niga mentiri ligori wetanie kero kwaringe homokonyi wo murabibense omuskerudo
igoro yekero wachimbite gusensemo ya suneka bwigoro ikaro gwakwanite buna serikali ngwesanania iregati gwane kibuna ebango ya 11 ya VAT ngo keigwere gwika 3 inseyemia aikaro homuraibensa wananchi nigo bagendete gwetera amakungu ine kulengana munayo muraibense abananchi mbachi wikirano bokorerwa wikirano eye nenkwana yago wakwanite. Fuel prices are unprecedented and are not due to ordinary market responses to global crude oil price dynamics. Our problem is cruder and more local. This is the result of collusion between monopolistic cartels and economic saboteurs on one hand, and oblivious, reckless, insensitive, and incompetent public officials on the other. Insatiable greed and corruption is driving us over. Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Bei ya mafuta sasa imefika 135. I am announcing today in the middle of people here that the fuel prices that have gone up, we have stepped in as government with 6.5 billion shillings to reduce the cost of fuel. We have also stepped in to bring down VAT from 16% to 8% for the next 3 months until we make sure that we have gone through this phase. And thirdly, we have made sure that paraffin that is used by ordinary citizens, paraffin that is used by our border circles, we have made sure that the prices don't change because we want to cushion the people of Kenya from fuel prices. Kuna wengine wanasema ya kwamba ati kwa sababu mafuta imeongezeka na imeongezeka duniani kote wanataka kufanya maandamano hapa Kenya. Mimi nawauliza, tukifanya maandamano bei ya mafuta itakuja chini? Itakuja chini? Si lazima tutumie akili kupunguza gharama ya mafuta? Na tupange tuhakikisha kwamba ile vita inaendelea ndio inatuletea shida iishe huko mahali inaendelea. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie wa Kenya, serikali ya Kenya itafanya juu chini kuhakikisha kwamba bei ya mafuta haiendi juu zaidi, na vile vile kuna mafuta ya kutosha ya kusukuma gurudumu ya taifa letu la Kenya. Na soroboti rumo nchomo ligerelia nigoli boli letolia litukira lero ine abananchi mbachikonyara ligoli maguta asekerengo ya 3 igoro yemia ya fiete mwanchomo ligerelia nabo kuruli boli lyago wetera ase nambeyere gabo ase screen yago nabo igo kwenda lige Tembe TV Facebook onyale gokuru liboli lyago ine abananchi mbachikonyara ligoli lya maguta asekerengo ya 3 igoro yemia ya fiete rino liriboli leto liolitukula lero mwanchomo ligerelia nabo ogotoma libo gose igoro ekibirangera libyawo ase nambeyere gabo ase screen nabo igo gotoma SMS as gose kolikali Facebook Tembe TV bunenchereye mo liboli lyago linyale ligwekeraniwa bene go sukamotwe nigo boigo nigo yene kibuna ege gokorwa kyobusuku anene hasaba nanchi barorekana koroke birangero byago kubwatikana nego koreka mongi akorekana ase chinsemecho nigo bono abananchi abanyamatuta wagikerugoro ege korekyo ase amatejemo yabeire gwekonderwa muri kitotiponi asanya orobotirwa sinchira yoboikirano Liberera lyabanyakenyero banyamatuta yugotoke wodi ya Bogusero ebunge ya Kitutu cha South nigo lyaenekibwa emambe ya lero asenka yo mugaka nyangaresyo sogo maiga yo musacho yo omenyeta senke ywe goserwa asogusagana enibo ya Nyagosira Dominic amarira kurukumu katikista Benjamin Osiro kali igonde como munyakero goma kebwe welfare ya community ya Nyamatuta ase familia yega amangana atoretira iga momo sobati yega mugako ya asirete oyo twarwanirete buna abanyakenyoro
asokoranga utigaire omanyata mono morembe abo ase twamwatere tobore mubwaye na tukamoe bintu bimutungeti biranyare bikomurenda mono n'abana atigetu nabo egetambo kerekeiga ni gogia kuna abana bodaboda a sokoni wa Kweng'ombe iyo babete bakugurira abana chintakana muninjire ya muyoko batugika babo getamambi sana wakoni bugi babo abana ba Dominic yositete urenge se member yetu stage ndumula abanya bodaboda mungwana ujeto musubati yo nyomba no musubati otezigeti musubati yo bona kuri bakabaka bako ikitu tatikugani umungwana yande mwae anyoma ari mukungwa bikororo na era twari gicukya gikororo kana igo mukojagira runtu kutoko monyora bodaboda ni bajinguru cyajo kumuvuko ligo twanda bibo kanyori bibe ni gongoro kudomu nikabuga oseseri etali okubwato bosi ni komanyekene munege sibi ni go ndo chairman oli otaigo bodaboda bigega main stage teikere boniga umusibati oyo muka maremu onyori umusani oyo muchete nyomba naenda bimukire bangaira batete kuoni buri mugo ntumuna abarundi ba bodaboda tuyimukire gukana gende kunge koba tasima tukana buri mubumburi kuoni buri nda abana ngotera engomberi kuna twaretete nande anyiya ni mutinyu nane mune kunyarikana gusanga na mamo mwabonye gusira Dominic ni gabana baye babire bagusira ase cinjira cyo bututukanu abana bane bakure bayari ni mbwate sukari bona marware rugoroga ndama rwantandire emonta ko rusyo none kenda kwati kuri kwanyona bayibiseire gasukunyuma bajire bonsi mondo tayo esukari eko ngimoka na kunse mondo tayo konkonya njaba abantu bajita matanga kali bate bankonya abantu bamintona bandike ribaro no mobere byangarire ngorerani nona mariyo waninta kairu mondo konkango ni anyasaone njino bogimankogura kinkonya webesa no ngabona gacyogore kende tinikogura kende ense muyende okoni wa kwa maremo jinseme chuneke golia geke igo kogenderete komenta anane mechanda sebinyoro maine omwana atindike turoche saka ime ase ngenja oneti bole maga koro bogambi butarengo kuya kwa gitu kwa bogusero not agatinde kwesa kaime ase ngenjo bogambi butabwatio mochoko bonega bamwana batigarite babere mbagwati no ase bakoro bona yenye nokobwa kurende na sengenjo mabera togotwara kanga kwa bunu wa magoropi omana kobwa kurende bono kora masikani ase ngenja bana bayiri bane bonsi pingwanja ase ngenjo noro mwana musibati muntu na mamoyo mama osoke ngora ogenda kuuma origimoka ori watera kina abana omorete otware familia naye baba nyakwarenge nerango yabasacha masikani tai omwali oje maika jokurugo chika kwa musacho ywe konganya na gutigia amate nya gusira kere no morembe nigabanya kenyero babolia ogosikwa gwenkeyo beseria konyora rure twatebire ngebese no mubora ka konyete tiga agenda mono morembe achikorige bore mwasanga bune kenyore twaetiri asomochi yegabo mugakosogo bore mombo yora abo kugoruoro onde banse yora oni bore igo twaetiri bune kenyoro omochi yosikwe asobore muri bwatigaire botigare bore nda abana abo mochi yoga igese kukitoke kayandre kere buya lakini yoro mwana yo gwetani lichiko tekoba naende tigo mochi ito gendere konene otwara masikani kocha stole na kocha mochiga iga ese gotiga abantu bakore megondo obuibi bogocha goitore kenyo Rwaiga ase kenyoro Kenya matuta kegotoke wadi ya Bogusero ebunge ya Kitutu Chache South aya ni konkoro kwa Dipon Asanya Bimuno mulikito Dipon Asanya hasoro botiro homo MCA wadi ya itibo umuskila Mex kweyo nyanja nigabuli wekirania magendro hase wodi yo wona chire chiranyalete ga kulia mone sasa elkimireli hoyo kulie obwe MCA wodi yo egotoke meye bunge ya North Mugirange County Nyamira nigate birono mu MCA yo nigabeire ga kugenda ngora aso wekirania magendro gati abo kwigoro kwe nyagitari ya dispensary ya egechiro okwigoro wechiro yitibo nabo igobo nyonyo amo na magendrando yechipara ime ye wodi yo kukwana enchire ya mwabantu baranyora libaga niko bachora barayi bali baganeti asobo chole bonene bo mwaka wechiro 2022 Erito ya nankoro kwa erkimiyo merisaka koro wodi yitibo igo amagendero twaliye twira no mu MC orobo noga nturanyarora na ntaranyekerania kende Jones kelia tabeti abana inchi nturarora kende Jones number 1 nyagetari yegechini dispensary
ya gachuru miaka 15 ni gachi chagateba ngo erere abanyagetari ngo tabare abanyagetari nturabarora uikabono iga bananche bandire komia kubugorirwa n'ekigurubaro kuwa asakuru kwa boeri paka egechini guragwa se dispensary yewere no nyina chemist ngejo kerange kerakonye abantu baminto we wodi yitebo gose bege chichi gigechini estiro ye wodi yitebo twarire twira ntoranyarora bonyunyu ntoranyarora epara korwa nyamwenchani nyantembe kiabo nyaru ase university yachakire ira twarire tu ntoranyarora epara ekorukuru nyaramba togende enginde school asa abana bakoenda school yenginde togende toitanie dispensary yiyu togende paka sakor ku nursery togenda sakor kuria konga tochiko gukeba bense epare ine bwatobo kongwa banene sana nonye bara nchirgo eta kana impigipigi nchirgo eta abantu baminto babere bakorera meka matuka mange na ende bono bakobasemeri kwabo babwate no moye musie gwasirire bono nareko sorro moye musie rame kia sago toka bono kabona ngukwana iga chira chiri ariete achikerani 2027 yetaraika kiara 2027 na mangana mangago chaka inchebuna ante neiga nintene no kergo kyo baye musie ko se wodi yaitibo abana inchi na ubanyanchire bagonsorera botuko na mugaso na chire ko batai bwakimota gwanja mutige nge bange chimutwe batebera yaya ai no isaine na ande toroche na bagotokonya na ndo bwate partiality abantu baito babere bagosira se wodi yaitibo na rio moye musie akore machibara etura gitanere ya chige chini egachaka ekabeto bokomba obo inse ekairana egakuchibiche ekairana bone para eyo egako banga ya rosiwe para iteyo chikadi na chitogwene kubwata mono kabisa bune bichana na bisoro ira somonyo bugwa nja sibago toka bali babwatire bibande babwate chikadi abasubati mbaro bono babanywa mirwo tachinse itaiga batabwate bibande gakibabwate mono nagamba nabo bisabe bibande bakatera babamo bandi babwate chikadi abantu baminto babwate mono abantu baminto bali banganyete bali Nairobi bali Mombasa bali Kisumu ekina chingaki obugambe tutaita to change na motagete na ande mo chakorera na gakintu amanyete igati yabananchi kurwase county ya Nyamira nigo beso kirena kubwato kebirangereri yabo igoro yataro yo murai bense hime yorogongora gusi nigo boigo be murunganiro gokonga kubugima asibaganira barai kuba kubaigerera heli banyore omweso muri kitopol kapokara norobotu rwasinchira yoboikirano Elitukeli molioka maega yetaro yomurayo munene bwenso Mosike William Samoei Ruto goikoma eli mejarogongo rwagusi egati abananchi na nekorwase county Nyamira nigo besokire na kubwato keberengereri byabo igoro yetare yo yomurayo bwense gaki promise cho chiarwete nchiyo shiraji ndo ngainereri nono mutinyu sta tutaita kurubona bako mutinyu sta emetinyi yo mobwoka kero mambine twaja kiro mutinyu gatani gatena ebindo ngoja bido chako mutinyu yo igo toganyete ebindo bya kwana tubira bimbiyo bigo ikere gendo gaki eto kora kwana watana nimeongeza hii ayana yugo chirusi abantu baito toko batebi serikali ndo endete konyerigerere na bali mo support omorengo ribwe byara bibere ntora bakana embi ya mulimo gokamenga mbeno ya arwarire lakini ensema ya mabutero inseteraba burunge magenderando bono ntetengo boli para bono yasunduligwa kurubacho keroka yakole metienyisita yasunduligwa kurukeroka kuchikiamo kama ene gasto koro to gwa covid olengana muna boraboni ko bagendere ko bakomochia anene gokonga kubo gima enyerekanenga okomenda kwa mabuta imeye ense ya Kenya nigo kwirero bosombi kogenderera kuratera na inje no muntu yo monde para mbwate gari ane breakdown yo chikungusa chigari otuko narangirwe gari kabwatera neti abantu nasinye tukogenda kera maguta ari iguru abantu bechi bibi baba koye tabagacha kobogorie gari yi bakarusia abantu imenare konyara kona ne breakdown in fact ni gotokumetie serikali ese gotoira troje obogima bwa kongire ma igoto sinyire bono serikali ne kierengerete in fact ebiasara ni gotogo kora iga keroka imwenja korigire diga gothire iga chito korumami ni gotogo pageti chigari amaguta bono gakiara abaigoro serikali ne mogotomentera amaguta na kitora asomino ena abana abanje babo abo bali abonchire kurwase jinsem nigo besokire na kumurungarire kubatakana muno komento kuga kwerigori
igento korengana mona bro batebire kirat kunyara kwa bage komenta ligoli yobogima emergency liga ya Kenya bono akomoni mwananchi ngorengeli ngondale konyoro bokongo bonge kiara bono ama after the moment ya mentire eminute kere bida bion spin commenta bire ande buna bigo chi commenta igabono monto common mwananchi uchakire gusumbuka chana chakira kotwaro bwoba ikiagera amaisha achakire gokonga bono efe abune yakwenda kuruga mpaka kijauri bamentete mbakemi kurwa se alenge 50 bosunga se angemi ya mentire double ya chire 200 bono bali to kore biashara twanyoro robo kongu to kunyara gusukana biashara bibintu bitu byagundire nyumba bono nigo bagendere ko bakubagania abarai kurwa sorgongo rwa gusina abarai emergency ya Kenya ugendera kwegerera umwananchi botambe elio obugima bunyare koba bukororoba intu n'abantu ba one time two time muntu nyitageti engenjere bakonya banga ngaino mu president na two time itigaba bamongainore igo bako mongaina bara bari bayigote nakini mbarengerete mwana inchi na abantu abo bareigo chikura nchichike muje motochere na ritora babone mu atokonye den two time mu atokonye to sine chibesa mu atokonya na intu to chimuru torre kanebuye ke kunyarikana tyanye ni 140 nabo bostari babantu bamimbi ka kunyera ni 140 amangana ndi ntukwana amangana one time two time ntunto ma edibinte ibyo one time gose two time ntuteriko tokonya kende yonse bi tiga toikenga kitwa kechikura mwa gotete ko rusio mondo ko beko mondoro mu yego iko akekura mwa gotete ko rusio mondoro mu beko iko akekura ingo report rigetaseni kyo wanchete kya Gatembe kurumaiga imeye county Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara bemuno mulikito Polycarp okara hasoro botiro mwancho muligelia nigori bolire litikulero lyalingi ukwanira igoro ya maguta ine abananchi mbachikonyara ligori lya maguta sekerengo gisano nisato igoro yemia ya vieti nigo haba haligere bagenda tukuru birangirali byabo yakoro kumiguna kurwa basi chache nigambo koteba buno mu Kenya takonyara ligori elyo ayo akoro kubuna matara matonda kurwo mugonchoro kemera nyamarambe niga hagotebuna niga karenge gisano nisatu igoro yemia kebwanete korusiwa asenchirengikirano none rakoro kucheni fanya erakorwa Nairobi apaire agotebuna niga karenge gisano nisatu kebwanete korusiwa korwo ase amagutayo none rakoro kumurini bochaberi korunyanchwa agotebuna abananchi mbali gochi konyara ligori elyo ezo manchumo ligerelia iliboli litukulya lero nigo linge kwerera buna ine abananchi mbachi konyara ligori lya maguta asekerengo geseno nisato igoro yemia ya fieti abagotoma ebirengere libyago gwetera sinambejo era sega gwe screen yago abayigo gali Facebook Gatembe TV elyo nyari gokoro ebirengere byaga senchira ere endonge kabisa tonyore umutima komo keto kwirana tugende ne kyonga senchira yobwikirano Omurayi omukuru gwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete ky'obubalimo kibirengeralyo elyokolenta amontelyo yamagenderero asama tukabusyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruba nigalinge omuseneta omuchorwa w'ekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwanirira rw'ekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusi y'omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati w'ekinya ky'uchumi
koenana ebitamba byobochenu nabo igo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliryo mugusi komochora buna women representative bwe county ya Kisii asobochori bwomwakugocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetaga tomusubati omulemu oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo bo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Uruoba ebalimo yagusi nabo igoli kirabantabange nigo babwata chi DJ Janjire chi MC nabo igo track nabo kunyitumika asobokorera live performance nigo tokurwa obokoreri wito chinsemo aobu na bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babu na street endionsi chingaki obunjeli bwago ne biasara byakinirwe aka esimu gwetera namba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange Karibu nainde omwanchomo ligerelia neli togochaka neli boli ine kolengana mona omwanchomo ligerelia omwananchi nachie konyara ligerelia maguta alia fieti ilia kerango geisano naisato igoro yemia karobirengereli byabo gwetera ase nambegere gabwa se screen ne SMS yogotoma nabo igogali Facebook Getembe TV unyare kokobeka liboli liago unenchere yamo kwanekibona ngwekirana lire chakaboigo abarai kurwa sensa moye bunge yabo machoge burabubaki kire getambukiro kyo murai wenso muskiwira muruto gutiga gotarira kenyanya helikwere seraba machoge igoro ya magendero abatungetie kukwana somo yego yomo wa matanga ime ya kenyanya abarai yabo bakorawa no yokabiro mu misio bokimonge chochibibao amo no munyakero gubikya magi jubiri bo machoge burabucho sayombura nigo baterubuna hogotacha ko murai wense kenyanya nekero kerebuna tabua timachibu na maswali hawaganeti koiraniriwa muri kito giripot copy narobotiro senchira yobikirano wetera no gutara ko murai wense Dr. William Ruto so orogongo rwa gusi yani county ya Kisii na Nyamira gutarira kinsemo na mono sensemo ya umachoge abaraikurwa sensemo ya umachoge bwa burabu nigo besokirie nagoteba buna mbaranyara ko bakorora uikiranirwa ko magendera ko bakuriyirwa sensemo iyo. Sasa ni milioni 300 ya kukamilisha barabara yenu na kujenga ile daraja ambazo zilikuwa zimekwama. Na mimi nitatuma waziri wangu wa mambo ya barabara akuja ashughulike na hiyo maneno. Hiyo maneno ilichelewa kwa sababu sijui maneno gani ilitokea. Ukwana se amatanga ya marenga sensemo yo mu boime ya Kenyanya yokabeiro mu MCA George Bibao nigatebire buna murai bwense no nyonyo ariko bagaguca gusita chietia sensemo ya machoge burabu nekyo nkere ekirengekane gitakiri kunya ko bagikuri guna abantu abo machoge burabu president warengega yaseito o machoge burabu boro igarenga alimo lakini inche unoyo na kameire omo bwata ni oyutie na ngane te korwo esa uliobo no bonge tinchie tio ekiagre binto ebikonyo ototeria con 2018 y donde te coño yo machoga una bani ndo akwana
buna epare ya iso ya mugonga kenyana no kindo magenje onjo kanana ndira lekocha amane ko ya ndira 2.5 billion into tuare ko ngamina mare muchoyo nani epare yo abantu ababaji akanete chibeza chikolo 1.3 billion eri magari lori nene indiriange presence ige wakana contractor ekore para chibeza chia kwanete 350 million. That is a drop as a ocean kende ngea jira kore ekira contractor chia kure nchiko ebese chia sarata koru chironi chibeza choko chirwa nchiko koraken nigateire buna amachoge burabu na barumba takigunyo ko bagutarirwa gokorerwa magenderero kuri ndi na senge njataranya ko bagukirania magani y'abantu abo na kianda ke bachirite nabo igotacho ikirano etara sense meyo yajibaisa kangi tigabantu batikona gototebia natona ko ende se minto bitaino iho abantu baminto buata chikura sobonge to serio moyo otokorre bowe ekero baina na masakiro igako wentu makorukiane okosire bindele keminja ochire na biyonse umunyakerugo gwekyama ya Jubilee asensemo ya machoge burabu umbura urina nere nigate bire buna ogutacha kwa umurayi bwense William Ruto asensemo ya machoge burabu na muno Kenya na senge njubanya ko bakure maswali ya mange igoro ya magenderero n'ikira nyari ko bagakuri asensemo yo na muno chipara muno gidara cyakiranya ko bakigo ikiranirwa ogutacha kwa ya constituency ya machoge ende kolengeri na tabuates ama chiwa sama swali kwa mbole ikiagara mumanye tandu watene chando epare ide ale korosiwa iyetikana tetechera chira cha chonsinya iko chitikana tetechera awa iko promise kwa mbole kirumwa rawo tera sikiri promise chonsi arwete tawata machibu aro anyari kubaga kurigererwa wetano etaro yo murayi bwense William Ruto ase chingongo chia Gusii wende bono amaboya konyara kuba kuburwa kurwase ensemu mune ya machogo burabuni elianga andake na sengenjo omujume gwero kongurwa anyara kubaga gotero kumwa kwa gisiasa gucyase okurigereria kumusira Dr. Fred Matiang'i gose ingiganya kubaga koirera ogutatara ku murayi bwense gucyase ensemu ya Kenya nara mabolia abantu ba Kenya banyante ogenda tunya ko bakwibura muno machoge burabu ngori boterega tende kurwase orongwirwa mu machoge burabu amarita nencho Gilbert Kobi Yamuna muligisto Gilbert Kobi hasorobotiro basaye kurobu machoge hasobwamo nigo bagmerana hime yo mucho Nairobi ase baralia hunanigo bare kegima kubwatesia baraibande ime ye kaunti ya Gusii asebaganira ba machoge kubwatana na kugendera horogendo romo helikwanne kibuna asobochori boyubu mwaka w'ikiriwe 2025 una nabarobumba nyoreri baga asekerego kyobo seneta gosobo women rep machoge nigo batera buna chiserikali chie kaunti chietire nigo batanya konyoreri baga liobugambi Njero Mheshimiwa Amos Nyatuanga nkorwa ari Magenche ward ku machoge barabu constituency ntubuna aba Gusii tore Nairobi aba machoge babura buna aba machoge bachache bali torega tuachira motogo tebanga ntuntori go dispute ebo presidency yo candidate kwa Fred Okengo Matiang'i Fred Okengo Matiang'i na ratobugate une presidency yo yeito Dr. Okengo Matiang'i na atagetenere abantu baye bakumusiga kurunse ntobugate account government ya Kisii na Nyamira lakini mono itogokwanira yoro account government ya Kisii unabono ekaroto korigereri ese idea Jubilee party tobwato Mheshimiwa Machogu tobwato Mheshimiwa Onyonka ntobwate n'abayisimiwa bande akina Orosa akina Bridget bakoligi ebirogo bya county government bono intubuna aba machoge babora buna abachache na intunto tagete ekerogo kere erective yakagara tuabera matuka mange intu ase chinyombe gichinde ndurigo twara kerogo kere erective yakara karokoligelia kerogo kere erective nkebwata appointments na bana intu abana baito bakoli kuchigasi lakini yakaroto gwikenga kiyo kuru devotion yansete ntwanya konyora kerogo iki yasa marite ngoro ko Dennis Oinga Ambrose seto nya bitunu chenomo machoge this time round tuakane mtunu aba machoge na ndito igwanani gochi ko support tore kelia baibuli baito ba banjera na nkagari na intu aba tore na rubi ga diaspora
twanchira ni kwa koruboniga paka kugenda kuchimutu emuntu tokochiko support numo machobe ntoriko chikuanja kirogo gego chikuegu ekirogo kitariko chobe twabere kirenga kintu tokwegu ati twegwe ebirogo biko pa point mwa roche koru oyo ndarenge mangi arenge deputy governor kini kirogo yetu arengo paka ariko sekerwa bisa sai twachire nyari bari twarore muna monda akorretu akorusi bwe kirogo bono into round ye twanchira muna into mune vijana ndo support ya bibuli baito bari gusi twanchira ne burana ki bari bago chiko ikaransa sekero kya Jubilee onde bwensi yoko chikoborio bo governor oso koborio bo senator oso koborio bo women le ase biroge bitu abere ntuto ko sierurukire nga kintu anya ko egukende kionse asboniga nto bwato mo governor kurukumacho nero ko chikobe Ekionga obonchiriro mwanchomo rigereria nigo rigorire bintu bikorosibwa korwa sechi factory igorira chikomente kana mono goike kerengo kemerongo ebere igoro yemia neye nkubwatikana nugukina kwerigori ria maguta kubwatikana nayo nigo mwananchi arachikonyoro muchando monene wikirani murubiri bwaye wikirano. I was astonished that there was no precaution for diesel, which is a major production when it comes to the industrials. Maybe in the industrial area, they are major consumer of that. And transport for the private sector, we consume petrol. It's an optional expense, but when it comes to transportation of product, this will highly impact the production of what we have from food, from the furnitures and all that. A manufacturer will need electricity. There will be a fuel impact in there. A manufacturer will need transport. There will be an impact there. A manufacturer will have fertilizers. So it will be a multiplier effect of so many things. A manufacturer will have a ripple effect, which will multiply that by probably 4 times, 5 times, and you'll find for them the impact is probably 30 shillings. So let's go back to history and send back VAT to exemption. Let's probably say the road maintenance levy, a few of these other levies, let's cut them down and let's put a stop or start managing excise duty. na gwikiraga bumwancho murigerera no gwikira mwerio gwikionga chinsebire chiabono butugo kurende chikoraga chinsenye ningirane ngomanya senchira yo gwikira nukorende aseli bolire litsikore lero nigo liarenge ine kolengana naye abananchi bachikonyara ligoliria maguta asekerengo ge isano na isato igoro yemia ya VAT nigo okurwe birangari bya gugwetera sena mbeyere gabwa se screen na bayigo swali Gatembe TV Facebook honyare gukorwe ebirangari byawo oyakoro kunere chweri omwano meli korwa isintabo nyakoni tiga serikali yiri maguta goika ekerengo kibire igoro yemia oyo obuya from Arambe esisewoni abantu tibakonyara ligoli elyo ayiga tatebetiri talia eni gawate na abananchi mbakonyara igoli elyo mbaka twanyorire omurai okorokunere Francis Manyura korwa ali imbo South Mugirango agwatebuna abananchi nigo bagendete gwetera makongo ase batachie konyara ligoli elyo lya maguta estina gwikiraga bumwancho murigerera tigango sabero burigerera bya literane Cyrus Nyakunde.
Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara nigatebete nigekwira ekerengo gete ky'obubalimo kibirengereryo eliokolenta amoncheryo y'amagenderero asa amatukabusyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruba erure koba ebalimo yaino asa omusimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruba nigalinge omuseneta omuchorwa w'ekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwanirira rw'ekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwatye emirimo obeire okurwanirira abasubati w'ekinia ky'uchumi kwenana ebitamba by'obuchenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo aboliryo omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alya sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetageta omusubati omulemu Oruba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni egesaku oyo nere Gloria Oruba ebalimo yagusi. Eyeiga ne machine ya 8020 ne machine eramong ne machine chanuga best ekere machine eyeiga client ya gutumia ngokonyere emechando buna bono omuntu obwate high blood pressure omuntu obwate emechando y'echinengo chikomwati amagandi asomobere manyinga atayigutara buya bintu bikomobeta kuruse ekera akutumie machine ye 8020 aya na mariogara kero riberera ririgosoa erigokonya at least ya manyinga itatara buya amanyinga itasibigwo obuchafura somobere bwasoka kurwa somobere erinde lya manyinga atara buya gochikira ase kere kimo ky'omobere kyanyora obuweni bunaiganiri nabo ige mu byeto byachaka kwirwanira byoke binyene nabo igo ebimu byeto byachaka kutwara obuherera niboro buya kwanyora nga omubere ochakire kuira na boronge omubere ochakire wekorere gas boronge kwanyora omonto kwabeire boronge eyega ne machine ya N4 ne machine ngiya sana ekero omonto obwate omochando bwegete ky'omogongo ne machine ena bokurarira ega kire machine ya rosiri kwera ni omogongo oira ne buno orenge kyagera ngusange no bwate problem ya rumba bikote byaote konyara konjora buya kero kurarira machine igana bokurarira igoro tai machine ocho gosoy gochime gosekende ene machine ya rosiri buya ekwera ni omogongo ito oira ne buno orenge one kero bwate mechande bachigo bwate kero bwate mechande y'echinengo chibimbete mata kero bwate omochando bibitera byamagoro bigo bwate kabisa abokurarira ya kwabe kukugoro kwabuyega kwararira kwabeke gatari gocho gosoy gochime alafu machine yenere design kabisa nero sine remote yaye nere kurigereria mubero mugima na kie machine ye mubero ore yaira ni mugongo buno bwene tekoba kero bwate problem yo moto watia kabisa enere machine yo gutumeka erinda yago konya mechande yonse ya kurwa somobere nekene ina gitari ya Nuga Best nero yuka ebwate okubwa ukurubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea niko bagotoka imeyo muchubu sungo asama gacho ahuru tawa sirirongo lya kabere iyo erange nebengi ya Kenya Women batari rero kusiba hakirisi migwetera sichinamba chabo 070 026 0518 gose 084 955 717 gose 0705 86 0053 Nuga Best kotanga mbuya kugwa kugwenia gusie bono na bukwegokya aso gusonja etibi ya Wanje Kyaga Temba Television Network